Hello everyone, welcome back to my channel. Hinkhe haino hai lamsogo ani channel o, kha khaino jotono kaham wngna hinwi. Hinkhe nok ani ukulukgo kobor naithok khe nugwi tongkha na, mo khe pi chwng tabuk amo khochana bagwi thangwi tonglaio. Hinkhe iko ani yago khe twi chikon tere omo tin thachra mamo mamaya ya. Khali da mam phaino sai maliya, hinkhe aro thangwi sai mansinai tai khe bwswk jani ma. Khabo sa. Hinkhe chwng bongno phaimalai iko naidi kwai sari se hinwi berok rwjak kha, tamo hinkhe sai belege na phibai kwnwi. Bo kwai bata hari chwngwi mang nangjak boni. Iko naidi ani kwai swnam bai kha, simple tarika si, komor khe bukhuk dai khe bai kha. Hinkhe yang tei masa join rwi tongwi jak kha kwai sana bagwi. Chwng jotono kwai pok khopjak pomwi nokho tonglaio. Ang bo chini dolok tei tongkho. Ang agan nukmani thak thak tonglaio. Orongge, kao. Tibu? Tibu. Hane. Borok o bridge kisa bangma se, bridge ya, mane kat bojak ta khailo, amo se kisa tongo. Buko sa, wngkha kamo khochana ta phone se pai kho. Wngkha kamo khochana. Ei hai manus tu ya kamo khochana phaio. Ini ang tuk thacha ang mai ang ano se manan sa da ko. Ok, ok, tuk thacha ting ka ko mai ang na da be da. Tam sa. Mai cha ka thakali. Mai. Ni bua ben kami kata. Mai semua dia. Mogo naidi khum. Naithok naithok khe bar tongma kha. Ako bwrwi sikla bo khum rok naithok khe bar tongma khe ta. Tumi ki ko kaisa no. Omo khana no hoi thang hoi hoi. Ni 20 taka. Bo ya. Thake. Thake angke. Thake angke mama samsa. Phuru simi phaimani tak phano kakamo khai tongkho chwng oro no, kheto to sogaya kheno sogaya kho. Nasinglai nasinglai wngmang se lengjagwi sa asugwi tongkha. Chini kakamo khosanai dol. Amo khe vitamin shot abo bahum sekon belai rok. Hingke chwng ta jotono thangwi tonglaio. Oyang pino nasingmang nasingmang se. Hello guys. Nasingmang nasingmang se leri thangkha. Hingke ta se chwng kaham khochana bagwi thangwi tonglaio. Iya aswk din pore rogo kheto rogo phaimani tini se. Ayo. Do bahar bai la pa. Do te masa. Do te, do te. Do pa. Tak te masa. Do. Hingke bahai ke no bahana sa. Hingke tini khe kakam khosai ono na aro nangnai thampui warjagwi harpek nangwi. Puila tukui musi paijak se ang hai bono dak kisa khosa nani hini. Phaijak kha kaya. Phaijak kha. O kheto, o kheto bang bo pukhiri se kakam khosana pui ko. Sana bwrwng liya. Nuk nung liya kaham khojamani. Ma mankha. Buku phunukgadi. Oh. Khosa mang se. Ang sogwi tongwi laikha. Hai sai. Bai tabuk nogo thangwi tongo, nogo thangwi phunukgwno. Mankha. Chini se kaham khosa bai basa jong laikha. Bong khe ri rok se ran thamai kai ko. Yang khe kaham dai chong laio. Ni ko bong kaham. Bong ane. Tam bomo. Bong kaham ko. Abo khe pisong ni. Twi rok tuku bai kha tabuk hinkhe chwng nogo thangsinai hinkhe nogo thangwi phunukgwi kaham bwswk mankha. Ani ta takhuk bongni phunukgwi nokno borok bwswk mankha. Pisong ni. Omo bo P bai P tinjon aro malik. Borok khangra rok mankha, borok tina khangrai boino gutor saina pho. Hinkhe omo hinkhe ani ang sosai kwbang mankha. Hinkhe tak bong kakamuk bagna nai chonglai ko. Hinkhe head tai ko. Tak bo tak bakha se. Sogwi bainai. Hinkhe iko yang khe nasing tongbai ta. Asugwi bwswk jang malang nasing tongo. Hinkhe yang tak o baltingo, balting bo khe naithok tokha. Bono tinjona, tinta kakhumuk rok de. Soita. Jonokol no hinkhe soita ta. Bong dolok. Sabjana se kakhumuk kotor khosakha. Dojon borok sai mano no omo. Iko nahadi. Omo khe bong a tinjona oi no iko. Jono phaisa hata masa masa hinkhe. A few moments later. Hinkhe ang tabuk tukui pai drop kakhumuk khosamani bwsak motok sugo. A tukai sini se bwsa motok suka apo kiri twi aswk norok bo nukha na aswk twi kormo. Mane kwchwng tai ko naithok pura kahama aro rok khe tai bwsa motok tong si khaida. Phikung rok yakung rok motok bai man suka. Hinkhe tabuk khe ang kisa chini bari rok guruk nai gana ta tam tam thaikya. Nokno phunukgano tam tam thaikya. Hinkhe ang bari sok paikha kwchwng der soiko bwthai khe thayako. Mane bubar bar tongkha ta bwthai thainai bai to bubar baro he diba. Ko bwthai chikon chikon khe thai tongkha. Mo khani dragon fruit iko totor ya kho aswk tor kho bai siya norok bumani. Norok waisa phuru khakluk phunukmani ko aswk tor khai. Bini gana no ko jinga tai thaisa thai tongjak kha. Aphuru bo jinga thaio tak bo jinga thaijak no. Yang bo bwthai tongo ang omo rok nuk nukya phuru a kaisa simi nukgo iko. Oro kaisa. Ko yang kaisa omo khe torwi si tongkha iko. Tinta thaikha ta total. Khakluk tak se nukbaio ang bari o phai mane chikon chikon phuru khe khel khaijakya abo kotor kotor wngwi se nugo mokol kwlai aswk gana. Kiyang ang androso bari o phaimani iko androso se munui se sokna se nai tongkha. Ang belai kumun rok hwnkhe chai maya. Hwnkhe yang androso khak phaima se. A bolong bisingo watwi wamani sai maya. Nokhla phai se watwi kwlaima sai mano. Watwi pene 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 kwlai. Hwnkhe ang sini o bari chikon sasano gurugwi phaiwi ko jaga jaga chok phai chao kha. Hwnkhe tini ni bagwi vlog aswkno, next vlog dati nuk manphinai and like, share, comment khaina ta pokdi jotono no bai. Hwnkhe kaisa kok sana muchungo no ano aswk khe hamjagwi hamjagwi support khai tongma bagwi nokno belai belai kheno hambai. खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया। Yeah.